Sindizi program. Ladies and gentlemen, ni nyengo yani son. It's my honor to introduce landlord wa Northern Region, Mphangala, Nkhuzi Samapiri, Katundu Musitu, Simbi ya Moto, the Right Honorable Enoch Kamsinga Nchakufa Chihana, kudwa yoina mwa mpano. Chala mwamba kumseo uko, chala mwamba na iwe watumika, chala mwamba, chala mwamba. DPP woye! Nikhumba mizimu mchikangawa ya Chilima ipulika tili pano. DPP woye! Your Excellency, your brother Chakufwa is 300 meters naye wapulike. DPP woye! Peter Mutharika woye! Gertrude Mutharika woye! Jane Ansah woye! Nanga VP witu Jappie Mhango woye! Ise tose woye! Naneso njowe njowe nyengo nyengo Pauli Pauli yakwanira mpha yakwanira mpha nchindi zikulu chomene kwa president witu imweso ndimwe the next president wa republic iyi, imweso ndimwe president wa DPP, Professor Arthur Peter Mutharika. Nchinzi kumwenererani. Nchindi ya first lady ni nyengo waka ya kwana waka a first lady pa 16, Professor Madam Gertrude Mutharika. Nchinzi kumwenererani. Nchindi ya running mate witu amama Dr. Jane Ansah. Nchindi zikumwenererani. Nchindi ma secretary general mose wa vipani, komaso the regional chair Mzomera Ngwira na regional chair wa AFORD, komaso my brother Tumpale Mwenefumbo. That's the spirit, let us work together. Komaso wanyitu imwe ya representing left kwa David Mbewe. Nchindi zikumwenererani. Na tose ma members a national executive, komaso wena Mpoto, wena Mzuzu, nchindi zikumwenererani. Bwana, ine ntchito yane ni ichoko mwauno chakwamba nikuphalirani kuti pala mwaona nthena ndikoti mpoto yayowoya. Wanyinu akawa kuno 10 days, vakazingirira konse kuno munthu valute uku no munthu valute uku no munthu, so vaona kuti no munthu ichi akachita akachema fumu 50,000 na mbale ya mpunga, 50,000 na mbale ya mpunga, penja vote vavatonda. Ine mwauno nikhumbanio woye bwana ni chakuti naima pano to welcome you on behalf of the Blue Alliance. Ise va AFORD na DPP tachita strong alliance ya mwiraira chifukwa uli ine bwana nane nkanozeka kuti upresident niimeko niezeko vyose bwana vokhumbikira kuti nimiro president nikapenja. Kuti niime. Koma ntati naona line ya mapresident amafuna oyima 20. Wena ufusa awa 10 million waitenga kutya. Uona sapato yanga ni aine tosa choka kwa shoemaker. Ine nkuti dziko lalola chibwana. Ndiye nati ayi ine nibwerere mbuyo. Let me go to my father nikafuse kuti andipatse advice. Nditabwera kwa inu, Your Excellency, munanena kuti tisankhe makomiti akambirane alliance. Kwa ife tinasankha chaired by Morris Munthali, Reverend mulipeni pano. Kwa inu kunali Dr. Chaponda. Ndipo popeza timanena kuti alliance yathu isakhale ngati obisa ngati ya Tonse Alliance yomwe tinapwetekeka nayo, ine I was part of it. Timasayinirana usiku pakati niutsekera mnyumba kope. Koma iyi ni open alliance, chifukwa ni alliance yomwe ni demand driven by the people. Ndiye nditabwera titayika komiti, makomiti anakambirana zonse. Choyamba chimene anakambirana ni zitukuko zakuno kumpoto, pakati ndi kumwera. Koma ine ndingofuna ndikambeko 1 minute zitukuko zomwe munaziyamba kuzisiya, zomwe mupitirize, zomwe mzanga Jappie Mhango walankhula pano. Pali Njakwa Livingstonia Road, Rumphi Nthalire Chitipa Road, zonsezi tidakambirana nkugwirizana ndi zobwerazi. Komanso mnamuona na malomba makanga nkhani ya federal yomwe ife AFORD timagonapo 5 billion every constituency, 5 billion every constituency. Nthawi ya inu ngati president, bwana, kulibe MP azipita ku parliament ukafunsa ambulance, chifukwa pa 5 billion agula ambulance, pa 5 billion amanga chipatala, pa 5 billion apanga zitukuko zonse zomwe anthu angafune. Bwana, ndikuthokozeni kwambiri. Ndiye bwana, ine ndinali mu Tonse Alliance. Amene tinasayinirana Tonse Alliance tinali pa anthu 4, bwana. Woyamba usayinira anali Chakwera, pasi pa Chakwera anasayinira Joyce Banda, pamwamba Saulos Chilima. Signature ya pasi inali ine, bwana, ndinasayinira. Titasayinirana pamene paja panali nkhani zomwe tinagwirizana. Choyamba ni nkhani yodya katatu pa tsiku. Yachiwiri, bwana, inali nkhani yogula fetereza 4000 ni kanthu. Yachitatu, bwana, nkhani tinasayinira pamene paja ni 1 million jobs. Ine ntaona zimene zija, bwana, nnauza Chakwera kuti, "Ah, Amalawi mukapasa izi, ine unduna nibe nawo ntchito, koma mukapereka izi, ah, ndikoti ine mtima wanga zii." Ndiye dzulodzuloli mwana woti mchombo sanadule aulankhula kukalonga kuti MCP siuzidziwa nkhani ya 4000 ni kanthu. Ine lukamba izi ndi amene signature yanga ili pamene paja, iye signature palibe. Lero sizingatheke umambanga blame Chilima amene munthu sangadzilankhulire nkumanena kuti si iwowo koma ndi Chilima. Ndipo popeza ine ndinali mboni ya Chilima, nimulankhulira, nimulankhulira, nimulankhulira. DPP we! Bwana, nimulankhulire chifukwa chiyani? Bwana, anthu awa asatikumbutse maliro a Chilima. Tinalira ndikudandaula ndege yogwetsa okha, nkumampangaso blame. Adakulakwirani chiyani mwana uja? Msiyeni ause ndi mtendere, ause ndi mtendere. Nkhani ya 4000 ndi kanthu siya Chilima. Nkhani imene ija inali collective responsibility. Amene amayankhulanso kwambiri kuti 4000 ndi kanthu sanali Chilima, andachakwera. Ndiye popeza zavuta, zatina, kwapya nkhwangwa mpini wabwerako, nkhani yake nanena kuti iyayi, sinali ife, sinali ife. Ndiwo aliyense akudziwa kuti amene amanena kuti agulisa fetereza 4000 ni kanthu ni ndani. Anthu sizikumveka, nifuna amve. Amene amanena kuti fetereza 4000 ni kanthu ni ndani? Ndi ndani? Tayankha, nkhani yatha, bwana. Chachiwiri, ndichonena kuti ine ndifuna ndikupempheni, ndikupempheni m'malo mwa aliyense. Mmene Chilima anafera mchikangawa, tikadafunsa inu mkatenga boma, bwana, tifuna commission of inquiry enieni, osati za fake zija, osati za fake zija, ayi. Ine ndinalankhula pompano, ndinali ndi msonkhano, ndinanena kuti sinaziwa timakhala limodzi. Iwe akukayikira kuti ndiwe fiti wapha munthu, sizimatheka. Iwenso nena kuti popeza kuti ndine nikafune sing'anga zafufuze, nzogwira? Aa, sizimagwira. Ngati unapha ndiwe, timakhala pambali, ena apambali ndi afufuze. Ndi amene afufuze nkhani iyi ndinu bwana wemba pa 16 apa, kuti zidayenda bwanji. Sindimafuna kuti ndikambe nkhaniyi, tayikamba mokwana, chifukwa nthawi imene zinthu zimachitika ine ndinalipo mpano. Ndimalize chonchi, Your Excellency, bwana, timu iyi yonse iyi simphwemphwayi. Ine sindinapengepo misala ya ine sindinapengepo misala, bwana. Ine simmatsatira mphwemphwa. Professor Arthur Peter Mutharika ni katundu, simasewera. Ndiye iwonso nukatenga mzimayi amene malamulo lo anamwera, osati masewera. Mayi, dzukani. Katundu wa mzimayi, katundu mzito, mashini wa mzimayi. Ine pakanakhala kuti mmene timakambirana ndi aprofesa nkhani ya running mate, akanakhala kuti angotitolerapo munthu wina, ine sinkanavomera. Koma ntangodziwa kuti atenga mayi awa, ndinawuza kuti ine ndibwerera mbuyo dindo liyonse, iyayi, mayi ni katundu uyu, azayendetsa boma bwinobwino. Ndiye kuno kumpoto msadandaule, iyayi, pali katundu PhD. Ndimalize, akuti nthawi, ndimalize. Kuno kumpoto, PhD in law, osati law yake yotengera timasukulu tanu itiyayi, ku America, bwana. Ngati pali munthu ku America, nanenso ndakhala 10 years, amatiuza kuti kuli Mmalawi wina wake, constitutional lawyer, amene timampanga consult even ku Congress, amanena za Peter Mutharika ali apa. Ndiye apita Mutharika atenganso katundu wina wa malamulo, anali Attorney General, mzimayi yekha, Supreme Court judge, mayi ali apa. Mfunanso chani, Amalawi? China chimene mfuna nchani? Ndiye pali mwana wanu muno anamwera political science, public policy, fumbi ndiwe mwini. Chinanso chimene mufunenso nchani, abale wanu? Palibe, palibe. Boma lapita iyi, boma lapita. Chomwe nikupempheni nonse kuno kumpoto, kuyambira kothera nyanja Ukafika kumbalachanda, Misuku, Jenda, Nkhamenya, aliyese uyu ndi wamoyo, anadzuka sikelo numakwana 5 kg, numakula bwinobwino, osamwetsa mankhwala achikuda. Voti pa 16, Peter Mutharika ni Jane Ansah. Zikomo kwambiri. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Bwana, chifukwa cha nthawi ndimangofuna 2 seconds yokha. DJ, tapanga, tapanga, tapanga. Ife timanena chilungamo, sitimanama iyayi. Professor manama? Professor munamva pakunama? Tamverani maboza. Apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party, tikayoyapo cha zakutifeteleza wazama wa 4950 kwacha, tikaya cha Malawi Congress Party kweni yakoya ivi mbanyitwa UTM mu manifesto yawo. Tsono tangoganizani, chifukwa ndamvapo kuti nummadandaula kuti aa aa ferereza maningi udula, ndiye kuti thumba la ferereza 50 kg liji nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4000 mkanthu, kuti pamene pasipali bwino. DPP waye! Mwamumva ameneyo? Mwamumva ameneyo? Mukumuziwa? Chikangawa. DPP woye! Aford woye! Professor woye! Jane Ansah woye! Chihana woye! Malawi woye! Koma asowe, asowe, yati asowe. Yeah, akuti imbani nyimbo for 1 minute. Imbani, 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 imbani. Koma asowe.